Vous avez cassé votre bracelet de perles préféré. Voici un tuto pour apprendre à le réparer simplement, mais en faisant des nœuds invisibles. Vous avez besoin d'un fil de fer ou d'un fil câblé que vous allez plier en deux. Vous fabriquez ainsi une aiguille qui va vous servir à enfiler les perles directement sur le fil. Puis vous prenez une bobine de fil, donc là c'est du fil élastique multibrin de taille 0,8 mm, et vous découpez la longueur nécessaire pour faire votre bracelet. Il faut ajouter évidemment de la marge pour pouvoir faire vos nœuds de façon plus facile. Puis vous pliez l'élastique en deux. Vous faites un nœud au bout de l'élastique, il va nous servir juste à retenir les perles. On l'enlèvera à la fin. Vous enfilez votre aiguille artisanale dans la boucle et c'est parti, vous enfilez vos perles une à une. Une fois les perles enfilées, vous allez retirer le nœud que vous aviez fait au bout de l'élastique. Ici, je l'avais déjà fait avant de couper la vidéo. Puis, vous tirez sur le fil pour que la boucle à l'autre extrémité diminue. Et voilà, on va imaginer que c'est la tête d'un petit poisson. On va utiliser la tête du petit poisson pour faire passer un des brins. On passe l'un des fils dans la tête du petit poisson, puis on va tirer sur les deux brins pour que le nœud soit le plus près possible de la perle. Tirez doucement pour ne pas casser l'élastique. Et ensuite, on va faire un enchaînement de nœuds classiques. Vous allez en faire au moins 5. Vous allez voir qu'avec cette technique de nœud, ils se mettent les uns derrière les autres, ce qui fait qu'on obtient un nœud plat, plusieurs nœuds plats, et qu'ils vont rentrer un à un dans les perles. Donc faites bien le geste, comme sur la vidéo, pour permettre aux nœuds de rentrer un par un dans les perles. Pour les deux derniers nœuds, pour que ce soit plus solide, vous allez commencer par un nœud classique, puis après avec le brin qui est à gauche, vous allez le repasser encore une fois dans la boucle. Ça va permettre d'obtenir un nœud plus solide. Et vous faites 2 nœuds comme ça pour terminer votre bracelet. Il ne vous reste plus qu'à couper l'élastique. N'ayez pas peur que ça craque. Normalement, si les nœuds sont bien serrés, ça ne va pas bouger. Et pour finir, vous tirez sur l'élastique pour que le nœud disparaisse sous une perle. Et voilà, le tour est joué.